Wah, kapining Palungguh Ratu. Mapan Palungguh Ratu mawak parisuda jagat. Sané mawasta Ratu sami parisuda. Ratu yadnya samangda paripurna. Nggih, durus, durus, Pak Lurah, durus. Makejang. Bangun. Bangun lagi. Semut tuh mati sana. Nah, tuh. Manugran suba maan. Oh, maan. Jani maseselah, jani. Seselah, ya. Maseselah ka panepi siring. Dengong ka panjaké. Hah? Sabang jagaté. Oh. Nyén nawang ada nyén panjak-panjak ané nu gelem. Oh. Pang nyidang tunas umpan. Oké. Yo. Pang sing ngalih kasép. Sigel. Madé rai né jani jalan pada. Ada bunyi. Ada di tengah semanu. Mendadak jua majalan. Lah, ada selang, selang, selang di Jaya Luar tuh. Ngadé prasidawa. Ada. Bagian tepuk nyai ditu. Nyai ngelebang bangkung buntut mainé. Sing bangkung buntut. Sing bangkung buntut. Men nih. Sing bangkung buntut. Men. Rem kemala. Masa? Nén malu, Rai. Nyén orang ngebangkung buntut. Naon? Nyén ngelebang gadagan hidup dini. Céng gadagan. Wah, ini cawan, lawan. Nyén orang gadagan hidup. Ento né potongané, Bon. Ya, ada caya. Alah, alah. Nyén orang gadagan. Nyai. Nah, nah. Adi polos, nah, nah. Jok bani katanya. Nggih, magiang. Harus makenyem di rumahku. Itu apa? Jok sajan katanya pas. Kayaknya lima aja deh. Mau bener ke jamang. Pas mederek jaket lu. Pas kéngkén. Ané tau kaja. Yén alih di angin. Angin. Angin sepoi-sepoi. Angin sepoi-sepoi. Oh, angin sepoi-sepoi. Ané di tengah-tengah. Angin carik. Angin carik. Yén alih di ini. Tahu kelod. Tahu kelod. Entut. Ada entut. Saya ada lungan. Eh, itu, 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 kamu. Eh, jelék kati pun celana ini mai lagu. Sing ada né luung, anginné luung. Eh, lamun ada yang saé di antara makanan. Nah, makanan, makanan. Dari makanan. Ah, satu. Nasi kuning. Ah, nasi kuning kan. Nasi padang. Ah, bener, bener, bener. Né nasi pasil. Jelék né makan si mati. Eh, ya di rurungé. Di rurungé. Di rurungé. Ah, yén di alih di rurungé. Yén né kerikil. Oh, cang kerikil. Ah, yén né batu kancing. Oh, ini batu kancing. Yén né tain cicing. Tadi yang musuh aku kayak. Ben bani macam-macam. Olibi né, Ci. Oh. Pang sing nawang. Engkén, Ci. Beli, mani ngigal di sangsit. Oh. Oh, iya. Oh. Amun to deh. Amun. Oh, ternyata né war-warani dadua nakon nangkang ngigal ke sangsit. Né ternyata war-waranya ini nyacadin patih ini. Cai cacat ini masa cai terima? Nyén cai cai ci. Sorry, sorry. Eh, beku. Dan malu nah. Ngoyong, ngoyong, ini ngoyong main cepok. Nah, ini dini. Ah, gitu. Ah, ini, ini, ini. Ah, jadi, ah, sejak jam. Siapa lu ini? Nah, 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 nah. Tadi masih. Oh, benar. Di huruf. Ah. Huruf. A, B, C. A, B, C. Ah, ini A. A. Arjuna. Arjuna. B. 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 Bangkung. C. C. Céléng. Kan pas. Makanya kalau kamu itu jadi laki-laki itu jangan terlalu sombong kepada perempuan. Nggak apa-apa. Engkén. Cang takut ya bencong. Eh. Di sini nyacadin anak sing ngono ada itu. Eh, eh, malu. Kenyataan ada itu. Eh, kamu zaman itu, nau. Kamu itu muminya zaman itu. Eh, jangan kamu zaman itu, kamu ngenawa-ngenawa kamu. Nanti kamu mulutnya kumisnya itu lo keles nanti. Wah, kamu, kamu, eh, kamu enak naik. Ada yang beli aluh. Dén malu. Beli nyacat aluh. Beli nyacat seorang wanita. Beli nyacadin atau menghina seorang perempuan. Oke. Di sastra kitab Aswamedha Utama sudah berkata, Patah penyablokané. Né mara jero balian ada. Kami kira kayak di ramé-ramé. Awaké lé semua di belakang terus kok kina jero balian. Nanti di belakang dong tinggi sing tawang ternyata perginané dari pasutri gitu awaké. Awaké cetangan di belakang. Vidéoné viral lu sih. Tapi saya kelep-kelep bener, saya kelep-kelep. Kambang aku paten kerisik. Ketinggalan. Sugra nawegang. Betari sesuunan sareng sami panembahan riki né kéné kéné bené mabuya sajan pang kina pamor boleh. Urasiné pang nawang sih, urasiné pang nawang. Tawangé boleh. Ada ulemin nih, ada ulemin kupan baliané. Balian apa kupan? Ada ulemin baliané. Ujan-ujanan ngantem nak banguh. Angka cuma masuk angin taksoné. Ci ketinggalan zaman. Bén malu. Dadi pragina. Dadi jero. Dadi jero. Tapakan. Tapakan. Balian. Jani bébén ngelawan musik. Apa? Apa? Dadi apa? Petang lah. Muka pripet. Apa? Ané ngajai-ngajai les tuh. Apa tuh? Les kerauhan. Duduk kéné. Katerus topik nih tuh. Katerus topik nih tuh. Nih, men katerus-terusan topik itu mai mulih mai. Aduh mulih. Tapi tapi luungné yén di Buleleng né gitu. Yén ngayah keluar Buleleng sing nyak nak buman gas nyaduk ngulemin uli Mengwi. Dan kayun muput ke Mengwi. Ulian Mas Jo. Sing. Maksudnya ke digigit pengutah. Nah, telah bawa lek cang. Awas ja bén, awas ja bén pidanya perlu bantuan awaké cang sing ngeruang. Aduh, amun kéto di Pejatiné pas nguningang isiné antimo. Dah antimo yang ini papatenan drama min yang ini. Nah, nah. Nah. Yes. Nah. Yes. Sana kan apa antimo gitu. Ngendang mekelin Salonpas aku nempel pungsen. Sing dadi gitu, Son. Awak ada nak jegég né tumbén, nah. Nak jegég ini di tengah sétra, rayu, nah. Yén kurang jegég. Tuh, tuh ada negak. Ini nyi jegég. Nyai ba meragatang ja amun tuh nah. Cang muspe kama pak. Saya nak memang sejak mau kepeteng yuk. Taksoni sing kuat begadang. Memang sing kuat mobilan, sing kuat begadang. Nah, nyai ba meragatang, awaké nampi pengoleman di jumah. Diolas dia jalan, dia jalan, jalan. Diolas dia jalan. Makedap nyai petang. Tabrak motor taksoni jalan. Nyai kan ija kunci motor, aké ngamuyan. Nyén. Dia ngapa kunci motor? Nyén orang nyai mulih. Men. Cak kali mong-mongan kamu. Son. Rayu né, rayu né. Rayu, rayu. Nyén awang nyén nyak dadi somah, kalau aku neng lah somah kéné. Pokoknya sok malu topiknya tuh senep-senep banget langsung. Rayu, rayu nyén awang nyak dadi hiburan lah. Ah, rayu. Rayu. Oh, dan malu. Wéh, jero merta tadi ngelkel lekotok. Nih, makada nih. Ulian tawang postingan tiang waktu tuh. Nih, engkau makada tuh. Jero nih. Mengelkel kaki di belakang sadar. Éné malu, sini bébé bedik ya. Yén nyi kolem jak jero merta cocok. Sing nyak. Sing cocok tuh. Cang sing nyak. Adi sing nyak. Iya nak bagian ngeleneng. Cocok tuh. Cocok, iya. Setiap yo lain itu kan rahajeng kerauhan nyi bener. Asal kayak konten rahajeng kerauhan semeton sinareng sami. Sekarang yang berada di Sentra Kelodan gitu. Tapi bisa sing nyak kerauhan ya gitu. Adi gitu. Taksoni sing lah pakai. Nah, betul lah. Betul lah. Betul lah. Aja deh. Bén pidan ingetang. Pepanaknya ini colekina pamor benguyang keris. Awaké paling malu dah kang ngedekin. Ingetang mendo. Pidan benguyang keris dia nangkep pi. Rayu, rayu, rayu. Sama sih kamu. Beli, tulungin beli. kéto. Potongané bikul belus itu. Betulang iga deh nyegagang amun tuh. Bobang bang, wak berag itu, wak kena cetik nyai bin pidan bedike nyai bebikas. Sing dadi ngomong kéto. Eh, itu ya cetik. Dén malu. Beli, minta tolong ya. Sing ngidang cang bangun. Wih, bangun pedidi. Eh, mara muani sate sadani. Eh, betekan busan bang ngeblisian isi sambal embe. Sambal embe, sambal. Apa sambal? Rayu, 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 Sat. Rayu, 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 rayu. Cik doang gending. Cik doang gending. Mawali adi, mawali ke Mrajapati. Kem, kadike. Sing aneh-aneh cewek-cewek. Beli, terus terang ya, oh. Adi ngajak saya panda makacamata kéné main. Sajan. Boleh nak kéto potongané. Ya orang cara Scooby-Doo boya. Ya orang cara Shaggy boya. Paling dong lamun ba makenyem nyak cara nyaman ya. Coba makenyem. Ya cara Patrick. Rayu ya. Sajan nganti. Kang rayu nih. Hai cewek. Nat lah, alu nyai kedék. Kalau apa ben pesuang nyai. Nat lah, awaké walék. Bro, wadah kedék. Awaké merasa tersungging apa dia? Merasa tersungging awak. Merasa tersungging awaké apa dia? Lihat, sekenang awaké ada. Sehingga gitu. Tapi seken manjur, seken manjur. Bukan sini man badan kamu. Langsung nenek musuh dia ke dokter pacar. Tapi kula. Adi lempar baliané ke dokter. Nah, magenep awaké petang. Magenep awaké petang. Oh, jadi cerita calon arang. Nyai ngidih tulung ya awaké sing keluar. Eh, itu calon arang ini nak kautus rarung. Oh. Adi bisa balian. Nih, temen tadi balian, makanya. Awaké ngidih dadi balian ketakon. Tuh. Jero Merta ajaan, ini Jero Merta saking. Adi Jero Merta beliang. Nah, nyai mau pedih, sangkalang pesu dah. Oh, gitu. Nah, ayo, saja. Eh, son, son malu mendiolas, artinya jangan pernah menyangkut kepribadian saya. Oh, nah, betul, betul. Siap. Hai, itu beda urusannya. Cewek. Kayaknya lelah ditu nyai negak. Wah, belakang nyai sing manonor masih patuh ayah menjujuk nyai. Sing, cang nak mau balik, nak menggerengan. Ani nyaman. Nak kunukang penghitungan kerauhan itu cang. Eh, suwun wabu patuh. Aduh, nyai patuh masih gitu. Oh, patuh masih demen kerauhan. Nah, jangan bu lamun Kang Alif hebatkan uli Gunung Sekar Lumbanan asliné to. Niki yo, niki yakti, yakti, yakti ngilone nyai. Oh. Niki yakti, yakti, niki. Ugasene uli mine disempisi, disempisi mara 2 menit udah. Napi niki, napi macan? Naga. Napi niki? Meo. Adi tentu menggani macan melekas dadi meong. Nah, nah. Wih, suwun, suwun, suwun gitu Kang kerauhan. Ini mau cecek hati nih, ini mau cecek hati nih. Iya, dia ngajak panak main. Eh, kene. Ejep di mulih ya senang ane nah. Kunukang penghitungan gitu. Nah, nah, rayu, rayu, bu panggil makan kalau. Ngoyong malu jadi. Ah. Nang nang nyemet amunnya. Nih, gini, Kang Rayu musik. Adi ada kumis. Adi ada kumis bate mara makedekan klebing gitu langsung. Mana kumis manggo dilem dah. Pocol berarti. Kalah kumis pati aja, Cang. Ah. Hai, cowok. Eh, kan? Eh, hai cewek, gitu udah ke masaut. Lah, ada, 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 gitu, gitu, udah ke masaut. Iya, iya, orang, hai cewek, hai cewek. Sautane? Hai cewek. Hai cewek gitu deh. Iya, sip, hai cewek. Hai cowok. Hai cewek gitu kan. Hai cewek. Oh, hai cewek. Oh, sing misi gitu kan. Sing misi, sing misi gitu kan. Gitu kan. Aman. Bobo. Oh, iya, iya. Tes, tes, jaja, jaja. Jaja. Jaja, jaja, motor telung ingka, nyai naplok jaja, busana nyanyi be jaja, jaja. Deh, cang nak sing ada nyaplok telung ingka busan. Men ngengen. Cang narnya besik. Oh. Sisane pen-pen tengah tasik. Kebiasaan. Hai cowok, hai cewek. Maksudnya, hai cewek. Oh, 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 hai cewek. Hai cowok, hai cewek. Bapakmu. Eh, dekat ke lemah sih, so. Nah, ngelah tali. Sing? Amun sing ngelah, bangun ide nah. Gantung di bani dengan kepai. Ah, nyai mau gantung. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu bakso ya? Eh, tukang batu sikat. Oh, saja. Orang deno. Sing nah tukang batu sikat. Nah, tukang batu sikat, bapak cangé ganti nangkin. Oh, gitu. Oh. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu tukang batu sikat ya? Betul. Nah, busan tepuk, iya, penggarapan itu, hah? Teteh aja betonan bangke. Balas, nak, balas. Hai, cewek. Ih, konden ada ujan sing ngidang bales. Ujan malu mara bales. Sing, maksudnya. Masa aku digituin? Hai, cewek. Iya, cowok. Bapakmu tukang bakso ya? Ih, kok tahu banget? Ini pentolnya dua tuh, ya. Dia ngapus. Oh, dia ngapus. Oh, pantes lah hilang pentol bapaknya. Eh, terus yang pentol ada nih. Mainan anak-anak zaman sekarang. Apa tuh? Lato-lato. Saya saka-saka nih. Makanya, makanya kan lu. Makanya. Makanya. Oh, makanya, makanya, makanya. Ini dawet, dawet tuh. Nah, kan lato, lato. Tuh. Lato. Eh, ngemingkinang ya. Ini magending. Dawet, dawet. Magending, magending ini mesaut-sautan. Beli ngudiang ngejoh-ngejoh di main ake. Nyai saru-saru gremeng, nyai pajeng itu cuma anggon nipu kawake nyanan. Nyai saru-saru gremeng. Oh, ne dawet. Ah, duet. Oh, ya, berdua. Ah, magending lagu nih Dek Uli. Ada yang kan? Ah, ini kayak gitu tuh. Cak-cak dong. Ada cak-cak. Tuh, apa namanya? Apa ada, Bu? Adi haredang makedas. Haredang ngening dawa bisa makedas main. Haredang, haredang. Eh, sing. Benehné dua. Karadang, karadang. Karadang, karadang. Ablum aja ndak ulit. Ablum, album. Tuh, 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 tuh. Udah beli gumine panes gati, sing lemahne begede masih ongkep. Yen mesabut pesu belum melepet, yen melaluk jejehin rebut buyung. Apa buin lagune galak-galak, ya memilih milahang ae barang. Sautin, sautin, sautin. Engken dong. Eh, bangken penyun. Suba tawang lagune barang-barang. Masane macane bawa-bawa. Enak dia udah bawanya lirik. Bungut bujo-bujo. Aduh, saja. Laki-laki bungut ingkang nyujo. Eh, eh, ya. Nanging tiang status sareng jak beli. Karena pingin nyai ngelah itu. Pang sing maejohan. Yen tiang dadi punyan tembaga anemia. Beli kal dadi dangap-dangap. Itu dangap-dangap ini. Nyelekep pimpang yang adu. Oh, sing harus baju dah dangapin. Gaji harus baju. Iya. Ampas sih, Son. Ganas lah udah ini. Ini ora atu. Diketo-ketone tapi kulo. Yen cara dongkang mesakit. Ih, sing ada dangap-dangap kati ngeleskesin kulit cara gitu. Buka baju. Terus sing dangap-dangap. Menapa? Plegan. Nu demen tadi dangap-dangap. Nu. Nu demen kan? Nu. Ah, semangat kan? Semangat. Apalagi punya cempakene jegeg. Bangkiangne gede. Ah, jani majumbu, Bin. Yening tiang dadi punyan canging medui lagi. Nah, nah. Nak medui punyan canging. Medui lanying, ne bejani okar, okar, okar. Bedah basang nyeng ni jani. Aduh, Bu. Dangap-dangap marung gelem. Dangap-dangap gelem. Periksa, marung, periksa. Eh, Sut, melemah guminé, Sut. Iya. Dén malu. Makan sangsit itu ramé. Oh, nasi kuning, oh. Adi nasi kuning. Eh, coba takon nak, dia ada nak istri di tengah sétra, celapat-celapat kali jani. Eh, I Déwa anak istri jak dua. Ini nelik ngéwat dadi penyebar. Ini bengong ya, jak ngigel. Eh, I Déwa anak istri, beli matakon, rahayu beli matakon. Dén malu. Yén orang istri, cang nak muani. Sing ceritané. Ceritané, ceritané. Isi koné malu tuh. Godogan. Ntar isi malu. Godogan isi malu yén tuh. Pang sing ilah-ilah plegané tuh. Ento. Isi dén. Pang sing ado-ado satakan tuh keboné ngeleb tuh. Isi dén. Oh. Dan dia juk tambus bu betenan. Dados ya kemataken sareng jero sareng kalih. Nang ngudiang seru sang pawestri di tengahing sétra kali jani celaka. Eh, dén malu. Kok tahu? Eh, takonan sih. Kok tahu? Sing isi. Malu rayu sing. Oh, sing isi. Dén malu. Jero anak lanang riki sareng tatah lu. Mai ka tengahing sétrané, mangda titiang tatas uning kadi rasa beli tu kondén masandal tu begenit, beli tu kondén kenal sareng tiang begenit. Dén malu ngudiang beli mai jak telu ka tengah sétra ganda mayuné celapat, celapat. Eh, iya. Celapat, celapat. Wih, bukan semangat nih kau. Nyautin. Eh, sing tawang benongé. Ya, orain. Né sing jadele lagariana patih tas karo maguna, abeng wijang dini di jagat Kediri. Jani tiang matakon nang ngudiang jero jani dini celimpang-celimpang. Oh, patih tas karo maguna. Jadi sing mapeta cai busan. Nyai sing matakon. Nén malu beli, titiang riki ring tengahing sétra wantah dados widyadari kén Sulasih sareng nyaman titiang. Titiang widyadara beli, widyadari kén sok prabot. Ah, sok prabot. Ada dedari nih, Jess. Sedang luung. Angon, angon. Bener, mesti ngelah rabi nih. Ah. Ayu, eh, metu kunan ini di belakang. Nah, ceritane. Eh, coba yuk, oh. Lah, pan suba seken-seken, mas satu, jangan lagi dimasuki kepribadian tuh. Ih, benci kali, kayaknya jijik kali tuh. Oh, I Déwa dados widyadari. Heeh, saja benar beli. Kan kéné, I Déwa. Duduk, duduk, Pak, duduk. Ih, natang jangkut, natang kentang. Sekan gongé makejang. Siap lah. Siap. Kéné, nyari Déwa. Adék beli ngomong. Kéngkén. Beli nak sing bisa ngomong. Beli nak sing dueg ngerayu. Cutet né. Yén I Déwa nyak sing nganten ngajak beli. Yén I Déwa nyak nganten marabian ngajak beli. Apa kal tagih sebatas bisa ngomong. Midang beli. Oh, tagih oke. Sing. Rumah, tanah. Nih, tenges. Apa kadi rasa beli lah karangon tiang dados rabi? Karangon tiang kurnan. Saja. Nén malu sing aluh-aluh beli kadi rasa ngejuk dedari lah karangan dadi yang beli rabi. Kadi rasa nak ada bantang nih yang lakar dadi dedari nawang beli. Adi sing nyanyi ada bos nih. Nah, biarpun kadi rasa apa beli orang sugih inan sugih sing itu di jagat Kediri Raja. Kadi rapa, kadi rasa apa orang beli mo mobil, mo motor. Tenges kuné to. Sing perlu tiang jani kéto-kéto. Apa kalau ketagih I Déwa? Yé. Tiang wantah nunas sambuk kupak telu. Ah, hei, gua kating tanah nih, Bang. Dah aja sambuk nih, kuting punya nih ke Bang. Bebas sombong. Tenang nih, tenang. Besombong. Mendé besombong ada punyané kok deh, Bang, mari lagi sambuk. Kadi rasa sambuk-sambuk aluh ané nges gitu, tipu kanggo pasti kan sambuk, sambuk kaingkan ketagih I Déwa. Eh, sing ja sambuk-sambuk kéto beli nyantiang takut beli duka. Eh, orang, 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 orang. Bang, sing misi duka. Bener, nyan beli duka ya tiang-tiang nak takut. Orang, orang. Oh. Sambuk apa ketagih? Dia nak malu, matanya ini nelik lah kena. Orang, orang, orang. Titiang wantah nunas dengan beli duka nah. Jangan ngomong. Titiang wantah nunas sambuk kupak telu beli. Sambuk nika. Punggelan Prabu Erlangga lah karangon pejekjekan ritatkala masakapan kéngkén. Eh, oh my God. Karung nyai. Eh, nyai kok. sarung. Oh, gitu. Oh, gitu cara main-mainnya. Oke lah, yo. Oke lah, yo. Oke lah, yo. Nah, payu pedas. Eh, rarung, Nyai. Oh, kadang-kadang tuh. Ah. Ampura, sing ada di Padang ngomong nih, nah. Nah, Jreng naké medit. Pang serem, Pak, jreng gitu naké. Ulang, ulang, ulang. Mara bang aji sesirep. Ah. Coba jani periksa. Jani periksa bengkok. Ah, cek kalau bengkok jani amun besirep harus serang. Oh. Apa? Apa, Bang? Gua udah boleh gini. Nyak, ban si satu. Yes. Ya. Gua main kang salawar. Bang. Kamu Chris? Ini keris apa golok? Gede, gede, Mas Kris. Wah, golok. Suapi. Sing isi suapi. Bang Mandro, Bang Mandro. Biasanya suapi. Walu nate. Eh, walu nate yang ibu. Mangke yatna, yatna kita ngemit jiwa para mananda. Menang ipan ini dani. Wapan mangke sira tas karo mengkono ki preman cek kowe. Ah, wake jani baca kematian ipan ini. Eh, Bandung, adi bani cai nembak walu nata, dan kalane walu nata di pulas. Apa, apa pelihne walu nata? Hei! Walu nata apa kita? Eh, walu nata nyani, Ba. Wah, tetanya kita kelawan sira tas karo kuda. Menawa apa sing salta? Metakon beni ba nyini kan pada wekan wake apa pelih nyaine? Lah, beng-beng akan paling ada makaruna. Beng-beng aku kuping nyaine jani. Kita melarang aja nelawan mesti nerang. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Iya, ada sing salta mungkin mau roh. Nyi ngelarang ane badan ajian pengeleakan nyi ngematiang anak sing ngelah pelih. Oh, pelih nyaine bang nyai nawang. Eh, Bandung, mapan cai usang, aja nih madang dua gini. Ada lemah wedang, ada burusa, pradana, ada dharma wiji, lawaning dharma satu. bakti ngulun ngening Dewi, oh, Betara Dewi Durga Bhairawa. Dadi ngrolina jagat. Menang apa sing saréwa? Nah, jani dija pelih né Walunata. Ya. Walunata begitu. Nyangguhaken rwa bhinéda. Wah, misi ngomongané madan rwa bhinéda, wini banyak ini. Wah, bener kaya sojatya. Ana rwa bhinéda maruwana ing jagat raya. Saja buka munyi ini ada madan rwa bhinéda di jagaté. Oh, Cikana kalawan Citana, Darma Weci kalawan Darma Sadu. Darma Sadu kalawan ing Darma Weci. Kita ngelaraken kanang Darma Weci. Ya, ya, teki Saskara Maguna ngelaraken kanang Darma Sadu. Nyai nglarang ané madan Darma Weci, waké nglarang ané madan Darma Sadu. Kéwala singsal paripolada. Wala pelih pejalan ini. Wapan kita. Tan nganutin asta. Barata swadarmaning Darma Weci. Ah, pelih pejalan ini margiang ané madan Darma Weci. Bang nyinawang. Ya nana wong. Atangis marawanten ing tengahing sétra Gandamayu wenang begitu nada. Yén ada anak cerik ngeling di tengah sétra Gandamayu né, to dadi to Nyai Amah. Ya nana wong alpaka guru, tan rumengan ring agama, wenang begitu nada. Yén ada anak alpaka guru sing inget maagama, sing inget nanggun yadnya, to dadi to Nyai Amah. Ya nana wong nganutin asta kosala kosali bumi ngawang ning wong. Wenang begitu nada. Yén ada anak sing nganggon sikut uger-uger siku sepat ring sajeroning wewangunan, to dadi to Nyai Amah. Kéwala singsal paripolada. Wala pelih jalan ini jadi. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Ini mematiang anak sing lah pelih. Kita juga ngawe rugina para ning jagat Kediri. Nyai masih ngaé jagat Kediri raja ni wong. Ya dong, dimitanya agung dosa kurang pati. Ah. Eh, pandong pas liu jani cai. Sampun buka kawisésan to. Yén dua sakti cai jani lawan, lawan. Yes. Pasal ledang munyi. Ayo, bener. Jom tapak lawannya. Ayo. Segera. Tenang, tenang, tenang. Familianan dulu, dulu. Ampura tiang matur basa ring dané, pecalang dané kerama sami, kopi nggih, kopi nggih. Nggih, sampunang akéh sané bergerak, sampunang akéh sané bergerak. Nggih. Yang lain diam, yang lain diam, yang lain. Dané jero mangku, dané jero mangku. Dané jero mangku titiang nunas. Nunas pintu, nunas pintu. Kerama sané lianan sampunang akéh sané bergerak nggih, mangda kembali niki. Jangan sampai kosong, ya. Santai, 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 santai. Terus dané jero mangku. Ceritain, ceritain. Yang lain diam, yang lain diam. Tolong jaga diri. Konsentrasi, jangan sampai kosong pikirannya, ya. Oke, oke, oke. Jangan sampai kosong pikirannya. Jangan sampai kosong pikirannya. Yang lain minggir, tolong, yang lain ya. Diam, diam. Yang lemah-lemah jangan sampai kosong pikirannya. Ah, tuh, ama, hidupang lampuné tuh. Ama, hidupang lampuné, tolong. Terutama yang cewek itu ya, tolong jangan sampai kosong pikirannya. depan jangan sampai kosong pikirannya. Tenang, tenang. Pikiran jangan sampai kosong, ingat, ya. Yang lain diam, jangan bergerak. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya. Ah, tolong melinggih semuanya. Kembali ke tempat. Jangan ada yang berdiri lagi di tengah. Tolong kembali ke tempat. Mangkin durus waang dumun kalangan ini, nggih. Mangkin waang dumun kalangan ini. Yes. Eh, Gus, tegak, Gus. Sudah, melinggih semuanya, duduk. Ya, ini masih berlangsung, duduk, duduk, duduk. Eh, tenang. Sekarang tolong suruh duduk semuanya. Tidak ada yang berdiri. Jangan dulu pulang, ya. Jangan dulu pulang. Di luar halaman ini tidak menanggung resiko ini. Tolong jangan ada yang pulang dulu. Sampunang dumun mapamit. Sebelum disineb. Ini sudah biasa terjadi, ya. Ya, nggak apa-apa. Oh, inggih, nawegang niki tiang matur majeng ring krama para panglingsir, para wulu, dané para prajuru, dané sang mangku pinandita, dané jero mangku, krama Désa Sangsit sareng sami, ampura banget, mangdané nénten wénten sané salin arsa puniki nggih. Inggih pamargi niki wantah tari, niki wantah sendratari sakéwala niki kajangkepin antuk sarana bebanten. Kan kénten. Nah, napi sané niki mangdané bénjang pungkur ten wénten satua malih ring marginé, kan kénten. Niki ten wénten buruk. Niki pinaka cihna tapik pakulun sugra Ida Betara, wewidangan ring Désa Sangsit memiliki energi yang luar biasa. Tepuk tangan dulu. Oke. Nah, mangkin ngiring titiang nunas majeng ring krama sinareng sami, ngiring siguyub sinareng sami, bakti ring Ida Ratu Sesuunan, dumadak dumugi energi puniki bénjang pungkur prasida malih becik, Désa Sangsit sayan rahajeng lan rahayu. Ya, tepuk tangan malih pisan. Oke. Titiang nanganing komandan titiang Bapak Profesor Doktor Sukawati Lanang Putra Perbawa ngaturang suksma banget antuk galah sané sampun kapica majeng ring Beli Braya, sampun prasida titiang ngaturang ayah riki. Minawita wénten kaiwangan ring sajeroning pamargi, titiang nglungsur agung rena pangampura. Pinaka panyineb, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ah, inggih. Suksma aturang titiang majeng ring kru LSM Beli Braya sané sampun ngaturang sesolahan. Sepisanan muputang karyan titiang di sajeroning wayonan puniki antuk topéng panyinda karya. Nggih. Mangkin duaning sampun puput kailahané, titiang nunas Bapak Gedé, Pak Gedé Wardana, mangda nglanturang acara puniki. Singgih, mapinaweg titiang matur ring Ratu Ida Dané. Para bakti lan krama désa sinareng sami. Duaning parikrama bondrés duéné sampun prasida puput. Atunah titiang ring kraman titiang sinareng sami, ngiring mangda sida mawali malih ngrereh genah kadi patut, saka taler jangkepang malih pisan antuk sarana bakti duén. Aduné, mari jebos titiang jaga pacang nglanturang bakti krama désa sinareng sami kapertama antuk panyineb karya. Nggih. Ngamargiang bakti panyineb karya, raris nglanturang antuk nedunang daksina linggih, saka bakti sané sampun sida katur puput, sané sampun sida kawekasang antuk dané mangku, jaga pacang ngamargiang upakara upacara panglebat. Saka gemblung mawali ampun nggih. Gong désané pasang, Din. Panglebar jaga pacang kamargiang iriki ring ajeng linggih. Ring sampun sida puput nglebar, nglebar saroning bebanten, ampura, nglebar tanah mangku, wau sida raris mendep penyedia. Mendep penyedia, ring sampun raris sida puput mendep penyedia, Ampun puput pamargin.